Start everything with Bismillah. Verbs with English and Urdu. Laugh, हंसना. Melt, पिघलना. Mean, मतलब. Make, बनाना. Move, चलना. Do, करना. Help, मदद करना. Hide, छुपाना. Eat, खाना. Hit, मारना. Grow, उगना. Keep, रखना. Lock, ताला लगाना. Look, देखना. Freeze, जमना. Fly, उड़ना. Catch, पकड़ना. Dream, ख्वाब देखना. Come, आना. Call, पुकारना. Flow, बहना. Do like, share and subscribe.